Yesu Kiriso mātou te whatalofa mwhawhelo i atu ai mamalo o tātou tino. Ia ili malefo mai whanunga le lei o le nefo Yesu Fau. Manatu o leo maaea o na whaalele lupe o le tala le lei. E ala i le tātou tāpua inga o le nei tai au. Tāpena ina le sunga i le whawhiangainga. Ia le sunga e pati so ula male kale sia e whakasa i whangawhau. Ia o tātou whalongolongo fo i le whiauta o le tala le lei e pe ona mole mai. Tō matau ina ilo so i fuau ona ma le tātou ola ngā lue. Ia o tātou wanga i atu mo le tanga whio whiau ngā luenga o le so. Ia o le tataro lava, ia sanga fōa i pēle mau tele i lau sunga i whawhengainga man whalitua. Ia wā le whenga i ai tofi ma tiute a maisi o le ola wāla wina. Ia mau le atua ma lana whiau. Ia whataro whawhoi ma whawheiloa i ma malo le atunu. Le whoi wa mase lua ma le sunga pule. Whatautai o le tātou Talofa Samoa e peona masani ai. Tai au te tasi. Ya, malo le suifu maua. Hei, mau fatal whamarosi. Manuia le usul nei tae au. Alo lava le nsai. Patalofa si o tātou tunu, pa angal tātou por kalami Talofa Samoa. Pa angal tātou e whakasa TV, au nanga televisi alo ainga. Ia po whea lava o iai nei tae au, Samoa nei, ia po atunu o fo ima mau, Talofa te latu, malo le ala. Malo le maleifo mai whanunga le lei. O le nei so fou, ia le li, i le whaasoa le soifua ma le ola, ia o tātou laa mai fo i le amatanga o le nei aso, aso lua le nei, o le nei vai aso. Aso sfulu whaal nei o Juni, ia lua whaatalofa i tamao le kālesia mo tō whalitua, whaatalofa i le loa le au whainga luenga tofia le tua, i sunga i whawhengainga mo la tō whalitua, no pia i so se kālesia nuu awhioanga. Ia walawa le tautua ina o le tala le li, whatalofa i whaululunga, ia whapela u whainga luenga tofia le tua, iso se kālesia, Samoa nei mātunu e mau, ia whatalofa te le atu Talofa Samoa malo le ala mai nei tae fau. Ia, whatalofa fo i le tapua inga taitai o le tātou malo, i lau whionga le ama malo le malo, malau masiofo, ia whapea fo i le sui o le fono sui tō fia malau whalitua, Pape foi le tapua inga le tamaitai palemia, Minista o le kapeneta, ia o le whongwhetalai misuma malu le palemene, ia e tainane le tapua inga le Faamisino Sili, le ofisa o le Faamisinonga ia li tamaitai Faamisino, ia e meisi o le ofisa atoa mātou te whatalofa atu, whawhilo i atu, ia malo le soifua maua ma le langi mama, ia u tātou au dia le amatanga o whiau mga luenga, ia o le nei fo yaso, malo le pale. Whatalofa i leo tātou mātutua, le wau sina. Tātou nuu mawhioanga, ia whapea fo ia le apitanga o le au mātutua, mapu i whangalele i pulu nei, ia whapea fo i le motele salawhai, whatalofa atu Talofa Samoa, ia malo le ala whai mai le tae au fau, whatalofa i tātou mātua malo lo pensione, ia malo le ala manuia, whatalofa atu tātou Talofa Samoa, ia wailo ai anga whiala le au mātua e whawhangu le loko le kai au. E umal lotu ala umatua, ia ai latu lo mal tātou lotu tāleon. Ai whatalofa atu tātou Talofa Samoa, ia ma lole soifua manuia, ia le alfa i nei tae fau. Ia, whatalofa atu fo i le tapua inga le sunga le toaina, ia malwhalitua, sunga whasavala, ia e mesi fo i o pūlenga salenga, o lo whiangai mā tātou whainga lotu nei fo i vai aso, ia mātou te whatalofa fo i whawhelo i atu, ia malo le soifua malo fo i rangi mama, whatalofa fo i a manono ma polima, ia a whai unaua ala whai mai le nei tae au fau, ia mātou te whatalofa whawhelo i atu. Ia, whatea fo i le motu sai, ia tutuila ma manua, ia whatalofa whawhelo i atu, malo le soifua maua. Whatalofa tal tapua inga le tātou kālesia ma le awhio anga i Salenga. Ia. O ia, so whangwhau. Salenga o le pulenga. Pulenga. Tātou nuu ma le awhio anga ma le kālesia i whangwhau. Pea fo i tapua inga whalitua a wiki. Ia, alwhaiwal sunga le whawhenga inga wal tātou singa taulanga le tae au whaatalofa atu tātou nuu ma le kālesia. Ia, tono manuia le nai tu o le nei tu nuu. I le alwhai mai fo le tae au. O, i whangwhau e le mato. Ia. Kala o vau o ngā mea. Whatalofa atu, malo le alwhai mai le tae fau.
Talofa i le lango au tu o tātou pokalame, ia o le company e lango Johnny, o lo whapea lava na ofo i na mailo na tau au, ua mawhai o na whatino nei wha moe mo mori sao atu, ia le au nanga le Talofa Samoa i lo maota ma lo lawa i tau te tas, ia ona o le soa le mai le lango Johnny o le askurimi, ia na te puipuia oe, ia ma whaalau le leia foi, nisi foi au wha moe ngata ua e le ngata o a inga, ia o nuu, ia misa foi o e kare sia. O le whaatalofa i le official tau, te pena ina le tala le tau, ia wale longo ina le tātou atunuu, le nei tae au, ia o le lang le leile tau, le vai tau. Tōlu foi nai timu, ia o lo surupele la, peo nai ei la sona nafi. Manuia i nei le tala whātai o le apia, taulanga o sio tātou atunu pele o Samoa, po whea nai maua mai le whaasaralaunga, ma le tātou porkalame, i o lo manuia i nei apia, i le tala whātai apia, na mawhoi lawa noa e saua i nei le tae ao, ia ti atu i o i muri nuu, toi whoi mai. Ia mana ia le toa tele o le au sāwali le au ala i tae ao. Mata le whaamalo stino le tae ao. Wau nei fo le tātou whaamalo stino le ola. Le tae ao. Ia wa ala le tātou atunu ina wosuma nei tae ao. Ia wa mata fo ile sāwali ngā nisi. Ile ngata ile tu i o ile murinu i whape fo ile tu le iluma i le tātou aptangat. Mata ia le aso malo sio tātou atunu. Ia manuia fo ine le tātou ofisa autu. Ofisa le ka le EFKS i tamalingi nei. Ia lo manuia me umai le ala mai le tā manatu. Ia fata ma lo vai. Ia lo whapena fo ile vaenga lo e ala mai ai. Po lo maota, po lo lawa. Ma ua mai le tātou whaasaralaunga. Po lo whaiwhainga aluenga. Ia po whea lava. Ia whatalo whatu tātou Talofa Samoa. Ia le li le whaasoa mai o lona file mu. Ia tau maua i tātou le to file mu. Ia po whea lava o tātou wala whai mai ele nei tae au. Ia o le a whapea fo i wala mai le tae au. Whea ngai mani whaanoa noanga. Ia mātou te talo ma i le li. Ia mātou tu alalo fo i ma wha mawhanwhana atu. Ia wha moe i le li e toi mawailo mawhanwhana. O le anga inga lava leo le soifua ma le ola. Oe nei o mātou tae au. Mātou te ala fo i nei e le lei. Ia e fo i mātou tae au e ala mai ia o matua le lei mea uma. Ia e whaafile mūlo ma fau. Maua le file mūlo le li. Ia po a fo i ia le whianga iai ma ni whaanoa noanga ma ni mea whaapole ele ma fau. I le ala whai mai le tae fau mana tua au tau te talo. E whaatalo whatele atu. To e tasin minute tale tu la fitu ia manatu o temi o tātou talo le tau. Ia le whaatalo whai le official tau. Le whauatu inga mai talo le tau. Ia mo le tau longo ina le tātou tunu. Le aise tala lata mai o ni winga lolo wā le tau. Na ia le tala nafi le lima. Lima le afiafi. Ia e tapena le tātou talo le tau nei tae au. E le itau nuu mai a le se tala lata mai. Ese mai le tala na nafi o winga lolo wā le tau. Ia o le tala lava ia o le tau le ua mau mai le tala lata mai.